Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat sejahtera, sahabat-sahabat, tuan-tuan, ayah ibu yang dikasihi dalam hati sekalian. Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam siri perkongsian bicara diri yang keempat. Dan bicara diri keempat ini kita baru bermula pergi kepada inti sebenar perbicaraan kita, iaitu bicara diri, bicara pada diri sendiri, bicara untuk mengenal diri, dan bicara tentang diri kita. Kita tidak berbicara tentang orang lain, kita hanya bicara tentang kita pun. Kita kelakar tentang kita pun, kita kelakar tentang diri kita, kelemahan kita, kekurangan kita, dan bagaimana kita boleh meningkatkan kehidupan kita. Ya, intipati kepada bicara diri. Dan Alhamdulillah, untuk bicara diri yang keempat ini, kita masih lagi melihat soalan yang kita bincang sebelum ini, iaitu tentang kenapa aku jadi macam tu. Baik, teman-teman, sahabat-sahabat, ayah ibu yang dikasihi dan hormati sekalian, soalan tadi sebenarnya memberi kita suatu dorongan untuk nanya balik tentang diri kita siapa. Diri kita siapa? Soalan yang mudah, tetapi kalau kita tanya dengan siapa-siapa pun, diri kita pun ke apa pun, even sebagai buktinya, teman-teman yang dikasihi rahmati sekalian, sahabat-sahabat sekalian, ada orang masih lagi bertanya apa yang aku mahu, apa yang aku suka. Dalam borang, contohnya, katakanlah kita diminta untuk mengisi borang survei ke, borang pendaftaran ke apa kan. Ada orang susah nak menyatakan secara jelas butiran dirinya. Contoh, kalau ditanya tentang nama, okey, nama. Kemudian alamat, okey. Alamat pun kadang-kadang tak tahu, alamat pos ke alamat tempat tinggal. Kemudian dalam masa yang sama ditanya juga bilangan tanggungan. Ada orang tidak pasti berapa bilangan tanggungannya. Dan ada orang teragak-agak apabila ditanya tentang bilangan tanggungannya pun baru nak hitung, 1, 2, 3, 4 dan sebagainya. Itu sebagai satu bukti bahawa sebenarnya perkara ini penting, tetapi kita tidak mengambil perhatian tentang diri kita. Tambah lagi, kalau kita ada soalan lain, contohnya ada soalan lain kalau ditanya pasal pendapatan, contoh, bagi yang berpendapatan tetap, contoh makan gaji dan sebagainya, mudah bagi ia pun nak pendapatan tetap tu, gaji kasar ke gaji bersih, pun ada soalan. Yang seterusnya, bagi yang bekerja sendiri, itu lagi masalah. Ditanya tentang berapa pendapatan kita, ada borang, isi borang. Jawapan yang paling popular ialah situ tu. Jawapan yang paling popular tidak menentu, tidak tetap dan sebagainya. Itu tanda bahawa proses mengenal diri itu masih perlu dilaksanakan dengan baik. Yang lebih menyedihkan, teman-teman, sahabat-sahabat yang dikasihi rahmat sekalian, dalam borang biasanya ditanya jantina, lelaki ke perempuan. Minta maaf, masih ada kita yang tidak pasti jantina dirinya. Aku tu lelaki ke perempuan. Bayangkan, ialah hakikat yang berlaku dengan kita. Bagaimana mungkin kita nak tahu perkara yang lebih besar? Bagaimana mungkin kita nak memikirkan perkara yang lebih besar? Hatta jantina kita sendiri pun kita tidak mengenal pasti secara jelas. Kecenderungan kita sendiri pun dalam konteks gender dan sebagainya pun kita tidak tahu. Dan kita tidak pasti, kita masih confused, keliru dan sebagainya. Justru proses mengenali diri ini adalah sesuatu yang sangat penting. Barulah kita boleh menjawab persoalan-persoalan lain yang mungkin datang sedikit demi sedikit dalam kehidupan kita. Sahabat-sahabat, teman-teman, ayah ibu yang dikasihi rahmat sekalian, terima kasih. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.